Yuav lug teb tug muam nkauj Nog Vaaj nuav, nwg tau sau tas yuav tsum ua ib lub tsev kom zoo xws tsev es tshav ntuj tuaj los xas le tsi kub ho nag lug los xas tsi ntuj. Tug muam, tsheb nuav ces kuv siv kag 2000 nros coj lug ua kag tau ib lub me nyuam tsev, ua kag tau ib lub me nyuam tsev ces kuv mus kib kooj tis qab rau kuv tug tub noj ces kuv lug ib tseem noj mov huv tsev nuav ces tawm mus saib ces paj nchu thoob plawv ntsau ces kub nyab taag lawm. Es yog zag le nuav ces xav le muab ua le ntawd xwb, es tsi xaav kom muaj teeb meem ntxiv lawm na. Zoo le xwb, ua tsaug. Tsev nuav kuv ua tau ib lub me nyuam tsev mas zoo nkauj kawg. Kuv mas txhua txhua nub txhua tag kis mas kuv mus nyob huv xwb. Tab sis mas mauv tsi muaj kag le ces cia li kub nyab los. Ua tau lub nyuag zoo los xwb os, kav lam lawm yom. Ok, ua tsaug na, ua tsaug rau koj na.